Fáilte isteach chuile dhuine go dtí lá a haon go Yoga as Gaeilge. Welcome everyone to day one of Yoga as Gaeilge. Little October experiment dhom fhéin anseo in Inis Oírr. Yeah, bainfidh muid triail as 15 nóiméad yoga, 15 minutes yoga as Gaeilge chuile mhaidin an tseachtain seo, every morning this week. So, tá míle fáilte romhaibh agus cuirfidh muid tús leis. So, má tá mata agaibh, you have your mat, tosnóidh muid i gcruth an pháiste, we'll start in child's pose. So, méarachaí móra, nó ordógaí móra le chéile, big toes together. Suigh siar chomh maith agus a fhéadfas tú, sit back as much as you can ar do chuid sála agus sín amach do chuid lámha. Stretch out your arms i dtreo barr an mhata. Más maith leat, if you like, nó má fhéadann tú, if you can, cuir do bhaithis, your baithis, your forehead, ar an mata. Tóg cúpla anáil anseo, take a few deep breaths, anáil dhomhain anseo. Isteach thríd an bpuincín agus amach thríd an bpuincín, in through the nose agus amach tríd an bpuincín. Tabhair aird ar an chaoi ina bhfuil do cholainn ar maidin. Just check in le do cholainn, le d'intinn agus le do anáil with your breath. Anois bog do chuid aird go barr do chuid méarachaí to the tips of your fingertips agus brú, press, Barr do chuid méarachaí isteach ins an mata agus croch do chuid uillinneacha, lift your elbows. Agus ansin on the exhale on the easanáil, drop the elbows, drop the palms. Ísligh, drop. Brú na méarachaí isteach uair amháin eile, press the fingertips síos, croch na huillinneacha, lift the elbows. Easanáil, exhale, boise síos, uillinneacha síos. Uair amháin eile, brú na méaracha isteach. Agus tú ag brú na méaracha isteach, maybe squeeze, fáisc na slíneáin, you might feel a nice stretch timpeall ar na slíneáin, your shoulder blades. Go hálainn ar fad, lig leis, let it go. Croith, shake, nó luasc, sway your hips, do chuid cromáin ó thaobh go taobh, from one side to the other. Ag bogadh do mheáchan, so moving your weight i dtreo an taobh amuigh, the outside of your shins, do chuid lorga. Nó go dtí an taobh istigh or to the inside of your knees as you sway. Go hálainn. Siúil na lámha isteach, walk the arms in slightly. Inhale, anáil isteach agus croch aníos. Cliabhrach ar oscailt. Ag breathnú amach romhat, gazing forward, agus easanáil, suigh siar i dtreo na sála, méaracha amach romhat, cruth an pháiste. So anáil isteach, cliabhrach, chun cinn, this time round, an áirse go do dhroim, as if you're going into cat pose, agus ansin go siar ar do shála. Anáil isteach, cliabhrach chun cinn. Áirse go do dhroim, arch agus tú ag dul siar i dtreo do chuid sála. Uair amháin eile, tar chun cinn. An uair seo cuir do chuid barraicíní fút. Tuck your toes, croch na cromáin agus gabhann siar go síos, higher, downward facing dog. Inhale, anáil isteach, glúine go talamh an uair seo, knees come to ground, cliabhrach ar oscailt, fáisc na slinneáin. As anáil, bailigh cinn fút, cromáin in airde, hips high. Ag breathnú siar ar d'imleacán, so gazing towards your navel, d'imleacán. Glúine go talamh, cliabhrach ar oscailt. Agus as anáil, cromáin suas, sála i dtreo an talaimh, heels towards the floor. Uair amháin eile tiocfaidh muid go dtí na glúine. Go hálainn. Tóg do chois dheas agus sín siar díreach é. Agus ansin trasna do chois thar an chois eile. Ag breathnú thar do ghualainn, breathnaigh i dtreo áirse do chois, gazing towards the arch of the straight leg, agus síneadh mór, big stretch from the heel, ó do sháil, suas trí do chromán, all up through the side of your hip, suas do mhuineál go barr do chinn as you gaze at the arch of your foot. Go hálainn. Fan anseo, stay here, or if you'd like, tóg do láimh clé and place it on your hip. So I have mo láimh dheas, my right hand, ar an talamh agus mo ghlúin clé, so opposite hand and opposite leg supporting the balance. Barraicíní ar an talamh, my toes are on the ground of the straight foot, an chois atá díreach, agus mo sháil díreach agus mo ghualainn, mo ghualainn anois ag oscailt i dtreo na spéire. Anáil mór anseo, isteach agus amach tríd an bpuicín. Go hálainn. Tógfaidh muid an láimh agus cuirfidh muid ar ais é. Tógfaidh muid an chois agus tabharfaidh muid ar ais freisin é. Anois an chois clé siar díreach, b'fhéidir mbeadh sé seo níos fusta le feiceáil, this might be easier to see on screen, agus trasna an chois i dtreo taobh an mhata, breathnú siar anois thar do ghualainn, gazing back over your shoulder ar d'áirse. So reaching through the heel, fuinneamh ag dul amach through do sháil, ag breathnú i dtreo d'áirse. Cuir meáchan do cholainn ar do láimh clí an uair seo, má tá tú mo leanacht. Láimh ar do chromáin agus oscail do ghualainn i dtreo na spéire. Dúshlán don chothromaíocht luath ar maidin, bit of a balance challenge ar maidin, cothromaíocht. Go hálainn ar fad agus síneadh deas don droim. Tóg an láimh agus cuir ar ais é. Glúin ar ais, bailigh cinn fút agus croch siar go síos higher uair amháin eile, lift back. Agus an uair seo, mar a dhéanfadh an aintín, croith do shioblín. So shake your tail by bending glúin amháin, lúb glúin amháin, agus ansin lúb an ghlúin eile. Agus nuair atá glúin amháin lúbtha tá an chois eile díreach. So one knee is bent, lúbtha, agus tá an ceann eile díreach. Go hálainn. Agus anois tosaigh ag siúl na cosa, start to walk, siúl na cosa i dtreo na lámha. Lúb na glúine de réir mar a theastaíonn, bend the knees as much as you need, go dtí go dtiocfaidh do chuid cosa i dtreo na lámha agus ansin lig cead do chuid lámha éirí aníos ón talamh, let them lift up from the floor, agus luasc ó thaobh go taobh. Agus luasc, agus luasc. Go dtí go dtiocfaidh tú i do sheasamh until you come to. Standing luascadh ó thaobh go taobh, ag oscailt amach colainn nó droim tar éis a bheith i do chodladh. Go hálainn. Iontach. Bídeach mhór uaimse ar maidin. Nice big bídeach yawn. Tabhair do chuid boise le chéile os comhair do chliabhrach. Sín do chuid méaracha siar i gciorcal mór, anáil mhór isteach. As, anáil boise le chéile, tarraing do bhoise síos, lámha síos i dtreo an talaimh. Luas na méaracha siar, anáil mhór. Éirigh aníos, as, anáil, fill síos. Uair amháin eile, luas na méaracha siar, ciorcal mór. Boise os cionn do chloigeann agus tarraing síos ar an easanáil. Go hálainn. Lámha ar an talamh anseo má fhéadann tú, lúb na glúine, bend the knees, le go dtarlóidh sé seo, to make this happen. Agus ansin croch do chois dheas, cuir siar i dtreo cúl an mhata agus cuir do ghlúin ar an talamh. Luas na lámh suas, reach up. Agus críochnaigh an ciorcal, exhale le ciorcal. Déanfaidh muid ceann eile, boise le chéile as we reach up, palms together. Breathnú ar do chuid ordógaí agus as anáil. Go hálainn. Lámha chaon taobh den chois, each side of the front foot. Meánchonsa cois atá chun tosaigh. Pick up the back knee agus seas chun cinn. Ar na taobhanna, mhalairt treo, reach back leis an gcois clé. Luas na lámha suas. Boise le chéile, ag breathnú ar do chuid ordógaí. Agus as, agus tú ag críochnú siar. Dhá chiorcal mór anseo. Agus iarraim na lámha síos. Meánchonsa coise atá chun tosaigh. Croch do ghlúin agus seas, seas, seas chun cinn. Agus uair amháin eile, luasc ó thaobh go taobh anseo. Sway from side to side. Agus tusa luascadh, luascadh i do bhealach féin, in your own way. Go barr an mhata. Oh. Lig amach aon mhianach, aon osna, focal eile ar sigh nó yawn. Agus tú ag snámh droim ar ais anseo ag oscailt na guaillí. Ag oscailt do chliabhrach, your chest. Críochnóidh muid le beagáinín anáil nó aireachas nó aird a thabhairt ar an anáil, a bit of awareness of our breath. Cuir láimh amháin ar do bholg, láimh eile ar do chliabhrach. Dún do shúile anseo, close your eyes if this feels good, má airíonn sé go maith dhuit. Agus arís, uair amháin eile, tarraing anáil isteach thrí do mhuincín, thrí do shrón, nó do choincín mar a ghlaonns daoine air, nó do chamóg. Sin an focal ar mhuincín. Maith an t-anáil i do cholainn. Méadú do bholg go domhain ar an anáil isteach agus ag taisteal ó íochtar do bholg suas go dtí do chliabhrach, go dtí do chroí. An chéad phíosa de d'anáil do do thalmhú, grounding you. Agus ansin an talmhú sin ag bogadh i dtreo do chroí oscailte, towards an open heart. Nuair atá muid fréamhaithe agus talmhaithe, tá muid in ann gach aon rud, when we're grounded and rooted, we can deal with anything. Mothaigh meáchan do chosa ar an talamh, feel the weight of your feet ar an talamh. Mothaigh na fuaimeanna, éist leis na fuaimeanna timpeall ort, listen to the sounds around you. Tóg anáil mhór isteach thríd an mhuincín. Lig amach thríd an béal. Isteach thríd an mhuincín. Íochtar do bholg, do chliabhrach ag méadú. Lig amach thríd do bhéal. Agus an uair deireanach, the last time, isteach thríd an mhuincín go domhain, fréamhaithe san talamh anseo, sa saol seo. Croí ar oscailt agus lig amach. Oscail do shúile, croith amach na lámha, croith amach na guaillí. Go raibh míle maith as ucht a bheith liom leis an rang gairid seo. Thank you so much for joining me for this short morning class. Tá súil agam go bhfuil tú sásta as. I hope you enjoyed agus bíodh an-mhaith. Síocháin. Beidh mé anseo arís amárach, le cúnamh Dé.